Berarti bakat antum unik. Biasanya orang bakat melukis, menyanyi, dan lain-lainnya, seni-seni yang lain. Ini bakat antum bersih-bersih, cacak-cacak tanah, ya. Bagus, bagus. Terusin, terusin ya. Antum bisa nih gantiin Mang Jaja. Dia kan lagi kampungnya di Tasik, belum pulang. Jadi posisi bisa diketuai. Sejak kapan antum tobat? Sejak saya memutuskan untuk jadi santri. Dan asal kamu tahu, ini pakaian dari abahnya Fatin. Abah. Saya masuk dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya salam. Tuh anak funky udah manggil abah ke calon mertua anak. Nggak sabar ya bang. Poi, poi. Kagak kelar-kelar ngacanya dari tadi. Ntar kalau kelamaan tuh kaca bisa retak. Gimana? Udah kelihatan ganteng, keren, soleh kayak Ustadz. Insya Allah. Pokoknya dari atas sampai bawah udah nyetel, cakep. Alhamdulillah, alhamdulillah. Coba aja yang muji gue tuh emak, kalau enggak istri gue, calon istri gue Bianti. Mungkin rasanya seisi kamar ini akan penuh bintang berkelipan. Cuma masalahnya yang muji gue copet nih. Kagak kerasa api-api di hati gue. Emang ada muji gue ya? Oh lu, bukan kata siapa? Poi, poi. Lu ngaca? Jarang-jarang gua muji orang. Dasar mantan preman. Coba lu ngaca. Lu ngaca coba. Mbak, boleh? Liatin kaca bye-bye tuh, cakep lu. Fokus ke kaca. Sip, cakep lu. Ntar lu lihat hitungan 1, 2, 3 di kaca lu ada bayan. Ada bayan. Ada bayan, ada bayan. Poi, mana poi? Poi, poi, jangan tinggalin gua poi. Poi, nggak bisa bergerak poi. Ang, gue galau banget nih. Kalau saya mah sekarang alhamdulillah sudah tidak galau lagi, Tom. Ternyata baju santri itu adem pisan, enak dipakainya. Udah gitu, Fatin kayaknya seneng pisan ngeliat saya pakai pakaian kayak gini. Dan pastinya orang tua saya juga bangga kalau tahu saya jadi santri sekarang. Ang, gue mah heran sama lu. Waktu baju pang lu gua buang, lu marah-marah banget. Sekarang lu bangga banget pakai baju kayak gini. Lu lagi pakai curhat. Kan yang mau curhat gua. Kamu tuh jangan ngomongin masa lalu atuh. Lihatnya masa sekarang dan masa depan. Sok atuh sekarang mah kalau mau curhat, curhat aja. Sok. Gini Ang, lu kan tahu sendiri nih. Bokap nyokap gua udah ngancem gua berat banget Ang. Gua bisa nggak dapet warisan Ang. Terus kalau gua pikir-pikir, kayaknya gua harus dapet cewek di mari nih Ang. Biar buru-buru kawin gua. Kan kalau udah gua kawin, pasti gua pergi dari sini. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Ang. Lu ngapain bawa sajam? Mau tawuran? Emang masih zaman tawuran? Iya, saya mau tawuran. Sama siapa? Sama siapa? Sama siapa? Sama sampah-sampah yang ada di got. Kerja bakti atuh, Tom. Dan ini atas kesadaran saya sendiri. Allah itu cinta sama kebersihan. Dan kebersihan itu sebagian daripada iman. Yuk ah. Tadi Pak Ang bukan ya? Gayanya kayak ustad berubah 180 derajat ya. Hebat, hebat. Berarti bakat antum unik. Biasanya orang bakat melukis, menyanyi, dan lain-lainnya, seni-seni yang lain. Ini bakat antum bersih-bersih, cacak-cacak tanah, ya. Bagus, bagus. Terusin, terusin, ya. Antum bisa nih gantiin Mang Jaja. Dia kan lagi kampungnya di Tasik, belum pulang. Jadi posisi bisa diketuai oleh Apoy, ya, sebagai ketua kebersihan. Nah, itu bener tuh. Bagus, bagus Apoy. Ya. Abang senior, kalau saya udah punya niat mah, seluruh pesantren juga saya bersihin, tenang aja. Tapi ada satu yang susah dibersihin mah. Apa itu, Bang? Mulut sampah yang kayak kamu. Itu mah susah ngebersihinnya juga. Karena ngebersihinnya nggak cuma mulut doang yang harus dibersihin, tapi hati sama pikirannya juga kudu dibersihin. Terus sana ngurusin. Kok senyumnya kayaknya bahagia banget sih? Kenapa? Senyum sendiri loh. Ya kan senyum semangat, karena kita kan mau kelas madrasah. Yaudah yuk. Yuk. Apa boleh buat demi tuh ustadz yang ganteng. Ibu. Hah, gue paling sebel kalau nih anak udah manggil gue ibu. Emangnya gue udah kelihatan kayak ibu-ibu apa? Ibu cantik kalau begini. Bagus deh. Udah tampil kampungan banget gini aja gue masih dibilang cantik. Jangan-jangan Ustadz Zainal cara pandangnya sama kayak anak ini lagi. Lugu. Kok diem sih, Bu? Ibu mau kemana sih? Kayaknya nih anak bisa gue manfaatin. Ini Uyun, Ibu April mau ke madrasah. Ikut ya? Asik. Ayo, Bu. Duh, risih banget gue gandengi tangan anak. Tapi nggak apa-apa deh. Demi Ustadz Zainal, apapun gue lakuin. Maaf, kalian mau pada kemana? Mau ke madrasah. Oh iya. Gimana ya caranya? Gue bisa keluar dari pesantren nih. Bete banget gue. Tapi hak waris gue kagak hilang. Kayaknya satu-satunya cara nih, gue harus nikah nih. April ya? Ah bukan. Jalannya sih kayak April nih. Ah iya April. Kayaknya dia cewek yang tepat dah. Buat gua kenalin sama bokap nyokap gua. Buat jadi calon mantu. Yun, bentar ya, bentar ya. Ibu mau kemana? Uyun ikut. Ibu ada urusan, kau balik lagi aja sana ke asrama Putri. Misi. Ustadz. Ustadz. Ah, jangan-jangan apa yang diomongin Faruk bener nih.